Lheueh peuet uroe jak, barô trok u wilayah glé Tiro. Bak uroe keu lhée kamoe pike kamoe ka sisat dan ka rhot u geumpang. Nyang buet-buet kon sisat, teutapi bandum ka hana lé, ka hana that meuho lé dalam glé, manyang-manyang bah that pih nyang na jeuet keu pawang. Nyoe saboh keusalahan, sabab kamoe hana meuba pawang baka sajan uroe nyan. Dalam peurjalanan nyoe, ulôn teumeung peungalaman nyang phét that nyang han tuwoe ulôn sagai. Nyan teujadi bak watée teungoh kamoe treun saboh gunong nyang curam that dan rauh nyang gla that nyan peunoh deungon leuhop trok bak teuôt teuh, hingga payah ulôn suet sipatu ulôn bék meukumat lam leuhop. Óh lheueh nyan barô ulôn teupeue lom leuhop nyan peunoh ngon duroe awé, 2 inci panyang, dan leubeh tajam nibak labang. Watée ulôn bloh laju dalam leuhop nyan deungon hana sipatu, gaki ulôn ka kheueh rincam ngon duroe awé nyan. Ulôn tanyong dalam até, "Peue kaphé nyang pula duroe awé nyoe disinan?" Soe laén, nyang kheueh watée ulôn teuingat pakriban mangat tajak-jak bak Fifth Avenue di New York atawa bak Champs-Élysées di Paris. Ulôn tanyong bak droe ulôn, "Peue buet lôn disinoe?" Nyan teujadi poh 2 teungoh malam, dalam seupôt, dalam ujeuen, kamoe bandum basah dan hék lagée na. Bak watée teungoh treun gunong nyoe, Geuchik Uma payah geumat bahu ulôn dari likot, supaya ulôn bék reubah dalam crieng. Nyoe teujadi bak uroe Haméh, 2 Desember 1976. Kamoe trok u Tiro kira-kira poh 4 seupôt singoh, uroe Jumaat, 3 Desember 1976. Bak watée nyan ulôn teuingat ulôn dum nan hék hingga bak bloh krueng payah geugulam lé Geuchik Uma ngon Geuchik Amin. Bandua geuchik nyoe na kheueh uram-uram ureuëng Tiro. Bah that pih meunan, mantong habéh simalam treuk ék treun gunong. Yoh gohlom kamoe trok bak teumpat tujuan poh 4 malam. Disinan ulôn peunyum ulôn ka trok bak teumpat nyang paleng seupôt seupeuet dalam até bunoe. Disinan peumandang hana laén nibak kareueng itam, tanoh bulut nyang lagée dalam saboh guha kareueng, hana seb teumpat. Sang sidroe ureuëng dong ateueh ulée nyang laén, sabab neuduek kareueng nyang lagée aneuëk rinyeun ban seulingka. Cit lampu ureuëng meurusa bak ulée sidroe anggota nyang meukleb-kleb meujan-jan peupeungeuh ban seulingka. Teutapi, keukuatan dan keusabaran ureuëng nyoe bandum han jeuet han tapujoe. Hana meusidroe pih nyang meungadu, bah that pih bandum ngon geunulam nyang geuhon-geuhon. Ulôn dum nan hék, bah that pih hana meusapeue, dan teungeut laju watée tapeureubah droe ateueh kareueng nyang na disinan, dan hana ulôn paduli lé pat ulôn. Barô singoh, watée mata uroe teubiet, ulôn teupeue pat kamoe. Nyoe na saboh teumpat nyang hana mungken tatupat bah that pih teungoh cok uroe.